Son güncellemede gelen Buffy'ler oyuncuları resmen ikiye böldü. Bir taraf bunları çok severken diğer taraf ise Buffy'lerden nefret ediyor. İşte bu videoda Buffy'lerin neden bazı oyuncular tarafından sevilmediğine bakıp geliştirilebilecek noktalardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Buffy'lerin neden bazı kişiler tarafından sevilmediğini anlayabilmek için Buffy'lerin kimlere yönelik getirildiğine bakmamız gerekiyor. Eğer son Brawl Talk'a bakarsak Supercell Buffy'leri her oyuncunun kolayca açıp oynayabileceği bir özellikmiş gibi tanıtıyor. Ancak burada büyük bir iletişim hatası yapmışlar çünkü açıkça görebiliriz ki hesabı max olmayan neredeyse hiçbir oyuncu tüm Buffy'leri açamadı ve o kaynaklarla karakter yükseltebilecekken çoğu kişi Buffy alarak altın ve güç puanlarını boşa harcadılar. Yani bu özelliğin hesabı max oyuncular için getirildiği çok bariz. Ama Supercell Brawl Talk'un neredeyse tamamını bu özelliği anlatarak geçirdiği için sanki her oyuncunun faydalanabileceği bir özellikmiş gibi algılandı ve işte bu yüzden de oyuncular az sonra sayacağım bazı noktalardan şikayetçi oldu. Bu noktalara değinmeden önce ilk olarak Supercell'in neden Buffy'leri getirdiğini anlamaya çalışalım. Oyun yaşlandıkça oyuncuların da o kadar çok kaynağı birikiyor ve eğer bu kaynakları harcayabilecek hiçbir yer olmazsa oyunu oynayan herkes hesabını kolayca maxlar ve oyunun ekonomisi de çöker. İşte bu sebeple Supercell en az senede bir kaynak harcayabileceğimiz yeni özellikler getiriyor. Mesela aksesuarlar, hiper şarjlar ve eşyalar bu sebeple gelmişti. Şimdi ise de Buffy'ler aynı sebeple geliyor. Bunu anladığımıza göre neden herkes Buffy'lere sinirli? En büyük nokta elbette Buffy'lerin fiyatı. Pençe makinesini her çevirmeniz 2000 güç puanı ve 1000 altın istiyor. Burada sorun olan şey altın değil de güç puanı. Nedeni ise güç puanlarının altından daha zor kasılması. Eskiden herkes güç puanı bolluğundayken altın kıtlığı çekiyordu. Çünkü altınların harcanabileceği bir sürü yol varken güç puanları sadece karakter yükseltmek için kullanılıyordu. Ancak artık bir oyuncunun rastgele bir Buffy alması demek bir karakterini seviye 10'dan 11'e yükseltmesinden vazgeçmesi demek. Supercell burada özellikle yeni başlayan ve ortalama oyunculara çok zor bir seçim sunuyor. Ya karakterlerini normal şekilde yükselteceksin ya da bu kaynakları Buffy alıp harcayarak yeni bir özellik deneyeceksin. Oyuncuların öfkesi de aslında buradan kaynaklanıyor. Çoğu kişi yeni güncellemenin heyecanına kapılarak tüm kaynaklarıyla Buffy aldı ve artık herkes güç puanı kıtlığı çekiyor ve kimse karakterlerini yükseltemiyor. Sadece 2000 güç puanı vermekle de bitmiyor. Pençe makinesinin size verdiği ödüller tamamen rastgele. Yani mesela Mortis'in aksesuar Buffy'sini çok istiyorsunuz diyelim. Eğer şanssızsanız her açtığınızda başka Buffy'ler çıkacak ve Mortis'inkini çıkartana kadar binlerce güç puanınızı çöpe atacaksınız. Elbette elmas harcayarak istediğiniz Buffy'yi direkt alabiliyorsunuz. Ancak bu elmaslarınızı harcamanın en kötü yollarından biri. Burada sorun olan az önce de bahsettiğim gibi Buffy'leri herkes için bir şeymiş gibi tanıtıp sadece max oyuncuların tüm Buffy'leri alabilmesi. Peki Supercell bu sorunları çözmek için ne yapabilir? Öncelikle Buffy'lerin fiyatını düşürüp Brawl Talk'ta da tanıttıkları gibi herkesin Buffy almasını sağlayabilirler. İkinci yol ise Buffy'leri sadece max oyunculara yönelik yapmaları. Mesela belli bir kuponun altındaysanız veya tüm savaşçılarınız yoksa Buffy alamazsınız gibi yapabilirler. Ancak dürüst olmak gerekirse ilk yolun gerçekleşmesi daha olası gözüküyor. Çünkü Buffy'leri zaten bu beklentiyle tanıtmışlardı. İkinci olarak az önce bahsettiğim rastgele Buffy çıkma sistemini tamamen kaldırabilirler. Pençe makinesinde bir çevirme yapmak yerine bir Buffy'yi direkt seçip almak çok daha iyi olurdu. Fakat iyi haber, Supercell oyuncuları dinlemiş olacak ki birkaç gün önce markete altın karşılığı güç puanı teklifleri geldi. Yani sonraki güncellemelerde Buffy'lere bir değişiklik bekleyebiliriz. Bu videoyu Kairos Time'ın 1,5 saatlik güncellemeyi eleştirdiği videodan yola çıkarak yaptım. Kairos'un videosuna da kesinlikle göz atmanızı öneriyorum. Buffy'lerin çok pahalı olduğundan bahsetmiştim. Eğer Buffy almak için nasıl en hızlı şekilde kaynak kasacağınızı merak ediyorsanız şu anda ekrandaki videoya tıklayarak tüm Buffy'leri en hızlı şekilde açmanın yollarını öğrenebilirsiniz. Görüşmek üzere.